Atu ni thawngṭha chimtu nih Baibal ai thimmi cu lamkaltu a ngan pahnih a hme pakhat in pali tiang a si lai. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhatte ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi leiṭhe an hung chuak kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hallelujah. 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 Oh. Pentecost ni thlarau nan dihlak cungah tlung ko seh. Nin hi Pentecost ni si. Kan Bible ah hin a biapi mi ni ti an um cio cio ko nain a biapi cemmi ni si. Hi Thiang Thlarau birthday tiah a cheu nih an ti le vawlei cungah Pa Pathian zong nih Bawi Jesuh Khrih zong nih ka thlarau kan pek hna lai, ka thlarau nan hmuh tikah cun nan ṭhawng lai, ka thlarau nih an umpi tik hna ahcun nan tuah ngam lomi nan tuah lai, nan tuah khawh bal lomi zong nan tuah khawh lai, nan tuah ciami i nan rak tlinh lomi zong nan tlinh dih lai. Nanmah minung hrimhrim zong kha a thar ah nan i thleng lai. Atu nai Bible ca kan relmi, kan dihlak te kan relmi Korin kuat hnihnak a ngam panga me 17 kha kuat khatnak kha aho mi hmanh nih Jesuh Khrih he an i pehtlaih ahcun a nunning hlun vialte an lo dih i nun thar in an nung cang ti kha kan relmi si. Panga a ngan panga me 17 ah. Le cucaah cun Pentecost ni hi a biapi taktak. A hlan ah hin church history a rak ṭialtu pawl le church history in kanmah Christian Christianity ni le thla an suaimi lak zong ah hin a cheu nih cun kanmah chan hmanh ah hin Thiang Thlarau ti i atu nai thar viar i thlen viar ti hi biaknak hruaitu hmanh nih an pom lo tikah atu nihin tiang zong hin a buaimi pakhat cu a si. Pentecost ni thlarau kha hlim ah lam ah a ruatmi nih an pom lo le cu bantuk zong ah cun buai si. Holhtheih lo kong zong ah hin mah hi Pentecost ni i Pathian nih lian ngan ngai a tuah i a ser hna tikah holhtheih lo in holh. Atu kan relmi ah khan cun holh dang in an holh ti si. Atu ni zan ti ni ah khan kanmah Thlatlang peng pa nih chimmi cu Bible ca i a um lomi holh theih lo hi a lettu pa zong nih holh theih lo tiin a rak leh a hman lo. Bible ka study lengmang le doctorate degree tiang ka hmuh le holh dang in ti si ko, holh theih lo si lo tiah a ti le vawlei cung pumpi theih in a chim. Ralṭha ngai in a phuan. Khat tiang zong kha kan um rih caah Pentecost ni hi thil buai pakhat cu si. Asinain Pentecost ni um lo ahcun atu mi vialte he kan nung lo ding khi si ko. Le cucaah cun Christmas kan tuahmi nak hmanh hin Pentecost ni hi ho chuah ni? Ho chuah ni? Thiang Thlarau chuah ni bak si. The birthday of Holy Spirit. Thiang Thlarau a chuah ni si. Le cucaah cun Thiang Thlarau lo in ahohmanh nun khawh si lo. Thiang Thlarau lo in Satan ukmi si ding si. Thiang Thlarau ahcun Pathian fa si ding si. Thiang Thlarau hi pe ahcun Pathian duhning in nunning kha si. Kan pumsa zawtnak fahnak zong ummi Thiang Thlarau nih tei piak si le. A biapi taktak. Khuang zong hin hua le 1963 ah kan siangbawi Johnson le Reverend Dr. Van Bik te hna ZBC hruaitu nih cu lio ah cun Laitlang zong he bu zong um rih lo, Baptist lawng he rak si. Cu Baptist chungah cun a hngal lomi nan caah theih awkah Thau khua ah Reverend Leng Kham khuang a tum a lam. Saṭawm ah Reverend Bawka khuang a tum a lam. Johnson siangbawi nih Hihi cu hmaan lo tiah a cawnpiak hna. Matupi zong ah a va kal i a cawnpiak hna. Cu lio ah cun Zipeng Zahu Matupi ah vuanthok a ṭuan. Zahu kha Johnson siangbawi nih hi hna pianthar ning hi, hi hna lam ning, hi hna kui ning hi a hmaan lomi si. Le cucaah cun thong na thlak hna ṭha ti. Zahu zong cu kan Lai pafim bik ka si nain thlarau fa ve lo kan ti hnga ma sia tu chan bia cun asiloah amah le chan bia mifim bak kan ti hnga ma thong a tlak cang. Cu ruangah cun Pentecost ni thlarau ruangah thong a rak tlami zong kan um. Zipeng Zahu zong cu a tlawmpal ah Falam ah Zipeng in a reng hong kai. Zipeng in a reng hong kai ah Thantlang peng dihlak Hrimsang ram kha special in ai thim i a tlawng. Tlanglo ah khuang a den. Cun a khua khua khan a hngal lomi nan um ah tlanglo hna khuang a den. Farawn hrawng, Tikir hrawng, tlanglo cu Thantlang peng i vei ai thoknak, khua ai thoknak si. Tlanglo cun ralchan cu zong te Falam peng si le. Tlanglo cun ai thok i khual cu tlawng le Zophei bual peng te hna hmun hal hrawng hna khuang tum hlah u. Nan tu cun thok kan thlak hna lai. Ralṭha bak ve. Kha zahu kha a ralṭha bak ve kan ti ko nain Johnson kan siangbawi nih khan a pom lomi a chimh tikah zahu kha miding si ka ti. Zeicahtiah mah le siangbawi bia cu ngaih ding a si. Le a donghnak ah hriphi ah a hung phan. Hriphi ah cun hriphi hi milem an thiam ngai le an khua he a phanmi paoh hi Bawi Jesuh hmanh hi hriphi cu cam a duh hnga an timi khua si le hriphi ah zahu cu phan. Hriphi ah cun sazuk sakhi a tam tuk ram kan in vahpi la an ti le ram an vaihpi le a hawipa a dawt ngaimi caan cawn lio i a classmate nih meithal in kah le thi. Le birthday timi Thiang Thlarau birthday Thiang Thlarau a chuah ni atu kanmah bu zong hi mi nih atu hlarep kan in thiahmi hna zong nih zarh sawsawh nan ruah ruang le nan sa lo tiah ka ruah nan tui lo hman hi ca cun Khrihfabu thi kan he kan i lo Pentecost thlarau a um lo. Pentecost he kan i pehtlai lo. Kanmah pastor te zong nih kan hngal lo. Kan ca kan calendar ning ah khan cu hmaizarh hi Pentecost ni tiah kan tial. Reverend Lian Hre te nih atu kan hmaizarh 26 hi an Khrihfabu kum 18 a tlinnak Jubilee kan tuah lai. Amah le nupi kan i umnak siseh ka rianṭuannak siseh kum 40 Jubilee kan tuah lai. Phung na kan chim lai. Na ra kho hnga maw tiah an ka leng an ka chim. Kai zuam ko lai ka ti. Asinain Pentecost ni kha kan calendar i um ning khan ziah mah hi Pentecost ni a nan tuah ni a Pentecost ni hi nan chuah ni tak si ka ti. Asilo Pentecost cu si ṭung lo a ka ti. Kan zoh ṭhan tikah nihin hi si. Le Pentecost ni hi Thiang Thlarau birthday bak si ti ah pom cio hna si law Thiang Thlarau he zong kan thinlung chung chuak si law Thiang Thlarau he zong ai naih ai naih deuhmi Thiang Thlarau he zong pehtlaihnak a neimi Khrihfabu kan si ding hi ah ti tak meuh in Mizo bia ka van ti hrawm ahcun lungthin tak in thlarau tak in kan Khrihfabu ka dawtmi hna a ka dawtu a ka kilvengtu Thiang Thlarau he kan i pehtlaihnak kha ta ding Pentecost birthday thlarau birthday kha a ul zong kan ul ding seh. Atu ah hin mi cheukhat an timi cu Christmas nak hmanh in Pentecost ni hi kan tuah deuh rawl zong kan i lak awk sen ti. Kanmah zong hi kumvui cu Khrihfa upa kan nawl hna Pentecost ni rawl kan dang ve ko la. Zei ruangah tiah thlarau birthday si. Bawi Jesuh birthday vial va tuah i Thiang Thlarau birthday va tuah lo cu ti ting in kei cu ka ruah. Le khakha keimah ruahnak theng si lo i thlarau mi hna nih an chimmi, an relmi, an ruahmi kha ka van in chim chinmi hna a si. Dawtmi u le nau hna, atu tan ah hin kan dihlak te kan i ruahṭi dingah ka duhmi cu Pentecost ni thlarau nan dihlak cungah tlung ko seh ti kha tlangpi ka tar. Le Pentecost timi cu ni 50nak ni ti si. Judah mi nih hin Pentecost ni hi a hlan deuh ah puai in an rak tuah tawn. Puai in an rak tuah tawn i cu puai in an rak tuah tawnmi ni cu sathah dahnak a si, eledin a si, theipar zunnak ni si, lunglawmhnak ni si. Puai an tuah, rawl an ei, ti an ding, nuam taktak in an hmang le a zarh in a thla an rak peh. Le cu cu a cheu nih cun Pentecost ni timi hi ni 50 a tlin ni ti tu kan fiannak ah a ti ko nain a taktak ahcun a zarh in an rak tuahmi Judah ni nih puai kha pakhat ka rak si. Cu puai cu weeks a zarh in a kalmi si ti si. Zei ruangah tiah cun thawhṭhan ni in na rel lengmang lai i ni 50 a tlin ni kha Pentecost ni si. Tukum ah khan thawhṭhan ni cu March 31 ah a si. Cucaah cun atu ah hin May ni 19 ah cun ni 50 a tling. Cu Pentecost ni si. Cu Pentecost ni cu ta kan fanu ralhruai chung nih a rel bantuk khan Thiang Thlarau a tlun ni si. Cu Thiang Thlarau cu nang teh zeitindah na ruah? Nang na hmuh ning, kei ka hmuh ning. Hmuh ning cai dang leng luang. Si ve hmanh selaw cu Thiang Thlarau cu a sawsawh si lo. Pathian thlarau bak si. Ka tu kan Bible ca a relmi ah khan Pentecost ni ah cun a ti. Cu Pathian thlarau cu Jerusalem i Peter nih a hruaimi zultu phalei nih an hawl hna minung 120 kha Pentecost ni hngak in thla an cam i a chim ning bantukin Pentecost ni ahcun thlarau a ra lai ti kha an rak ruah. Le cucaah cun Pentecost ni timi i an ruahmi ni ahcun Jerusalem ah zumtu tampi an i tong. Lamkaltu a ngan pakhat a me pariat ah khan Bawi Jesuh Khrih cu vanram a kai lai ti ah khan Gal Jerusalem Bethany tlang ah Zion tlang ah Jesuh cu a tho ṭhan ti khan a zultu hna he cuka cun an kal. Zultu hna sinah Jesuh nih bia cahmi hna cu a rauh hlan ah kei cu ka kal cang lai. Sihmanhsehlaw nan sinah hin hnangamtertu ka thlah lai. Nan sinah Thiang Thlarau ka thlah lai. Ka Pa nih nangmah cu na ra lai a ka ti. Cucaah cun kei cu ka kal cang lai. Sinain keimah nak a ṭhawng deuhmi, keimah nak in nan duh deuhmi, keimah nak in ka Pa nih power a pekmi Thiang Thlarau a ra lai ti kha lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat ah khan Bawi Jesuh Khrih nih chim. Cu bia a chim dih cun Zion tlang i Bethany tlang i Bawi Jesuh Khrih kha lamkaltu a ngan pakhat hme pariat khan zoh hmanh u. Cu bia chim dih in Bawi Jesuh Khrih cu min mei in aa zuang. Zultu nih cun an zoh le liam riahmah. Bawi Jesuh Khrih nih thlarau in a nun lio ah siseh, pumsa a nun lio siseh, Thiang Thlarau a chuak lai ti kha fiang tein a pa nih a cawnpiakmi, a pa nih a chimhmi kha a cawnpiakmi hna an si le cucu a chuah ni si tu hi. Hallelujah. Cu Thiang Thlarau, Thlarau cu nan dihlak chung a tlung ko seh. Cu Thlarau rianṭuannak cu tlawmpal tlawmpal kan van chim lai. I Bawi Jesuh Khrih nih cun ka kal cang lai i ti bia cah hna. Kha khan ai pe rihmi cu a par le ka van chim te lai i ka chim zawh lo sual ah van langhter ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih hi a kal nain zei ruang ah dah kal? Johan kuat khat a ngan pahnih a mei pakhat ahcun nan ca ka kal lai i advocate nan CD ka ṭuan lai ti. Hallelujah! Thiang Thlarau nih khan keimah i ka ṭuan khawhmi nak tam le keimah i ka hngalhmi nak hngal deuh in an cawnpiak hna lai, an umpi hna lai, an tlumh hna lai. A rauh hlan ah keimah ka kal khawh ah ra lai. Kei tu cu kan Pa Pathian sinah Nan dihlak nan si dih ka si lai. Hallelujah! Vawlei cung ah hin aw mi pumpak pakhat sualnak kan nei tikah si dih hlan hau. Si dih kan hlan lo cu kan bia kan tei lo. Bawi Jesuh Khrih nih kan dawtnak a nunnak a thap i vanram a kai lai zongah bia cah rih mi hna cu Peter le hawi le sinah cahmi hna cu kha ka kal lai nain Thiang Thlarau kha keimah nak cak deuh power a neu deuh mi an umpi hna lai nan hna a ngam ko lai keimah tu cu na pa orhlei ah ka pa orhlei kam ah ka ṭhu lai i nan caah advocacy sini advocate ka ṭuan lai ati amak taktak aw Bible hi aw atu kei mah zong hin asi ka si ko nan si cia awk si ko Pathian he kan i pehtlaihnak he a ngaingai kan ti cun zumhnak he a ṭhang. Atu fiangte ti ko lo cu minung hi kum za le kum 20 Pathian nih Genesis a ngan paruk ka hme pariat ah nan nung lai timi zong he Israel ka kal hlan ah a theih ka thei lo. Bible ca zong kai zong sek ko, cawn zong ka cawng sek ko, pastor zong ka ṭuan sek ko nain za le 20 bak nun ding hin ka ruat lo. Ka rak i tlaihmi cu Salm 90 i kum 80 kum 70 ti lawng khi ka rak i tlaih. Israel ah khan kan kal tikah an kan cawnpiak. Israel ram kan hmu. Israel ram i hruaitu nih an kan ton. An kan cawnpiak an kan chimh le nan va kal tikah atu ri cun mi pakhat a birthday na kal ahcun kum za le kum 20 nung ko. Mi pakhat ca thla na cam ahcun za le kum 20 nung ko nan va ti hna lai ti kha an kan cawnpiak. Cu hnu lawng cu ka hngalh. Pathian nih ka ngaithiam seh porhlawt ah ka rel hlah u. Pathian le nan sunparnak zong hi tuchun in nan sin i ka chimmi zong hi atu i ka zawt i ka thih deng i Bible ca ka rel hna hin tu ka hmuh thluah chim bah chin lengmang. Nanmah mi van ṭha nan si. Ka nunnak thap in ka thih deng i Bible ca ka rel i theihmi kha kan chimh hna. A pom lomi nan caah cun har men lai. A pommi nan caah cun nunnak a si. Keimah ka ca zong a nunnak si. Nizan ti ni kha biakinn ah ka ra i cukcung le thakthak pa hna kan i tong. Inn ah ka lawi ka um ko. Phung ka chim dingmi Bible ca ka rel. Mah kha vei nih Thlantlang i a ummi Amen Ngun Za Men anih kha Van Za Biak te Khen Sang te i an nau hniang bik a si le Kawl holh le holh Philippine ah Bible master ka kai ti. A vapa kha Tonzang mi si la kai ve. Dallas ah an ra kan hnu le zarha Roland Ceu te biakinn ah phung an chim. Zei ruang dah an rat ka ti. Roland Ceu he Philippine ah ca kan cawng ṭi le kha a ra mi si ti si. Mah khan u kha Roland Ceu kha au a ka hngal maw ka ti an hngalh tuk ka pa si an ti lehlam cu teh ti. Atu hi Dallas ah an um ko an ti cu si maw ti atu kan inn ah an um. Zan hi an riak la tu hi ka thlah hna lai. Nan inn ah pial pah khawh si. Ati. Ra hna seh. Kan inn ah cun an ra le an hong luh bak ah kan kut kan i tlai. Hallelujah te au hallelujah te ka au ve. Thla kan i cam lai an ti. Cam u. Kan nih cu healing power Pathian nih a kan pekmi nuva kan si an ti. Healing power a neimi bak kan si le Kawlram ah a tuahmi bawmhnak zong kan hal lo. Ramdang bawmhnak zong kan herh lo. Pathian nih healing power a kan pekmi Kawl lakah rian kan ṭuan le Khrihfabu hi Rengkun Sanchong ah kan um. Khrihfabu hi som man kan member 70 kan nei Kawl lawngte, Tuluk lawngte, Sian lawngte, Lai pakhat hmanh ni tel lo. Miphun kip cawh kha 70 te kan nei. Asinain Pathian nih a kan pekmi healing power in piangthar mi ṭhaṭha kha thla kan camh hna le an ngan a dam le an hong piangthar le kan member ah million pali millionaire pali um ti 70 chung ah cun kan inn ah minung 150 hrawng kan si le millionaire pakhat hmanh zong kan um lo tingkana na neimi zong kan hei um um lo maw ani cu millionaire nei taktak mi pali um le biakinn hoi hna an du na du zat tha a du a tha cem na ti min sang ka ti amak kho tak si kha ka thiang thlarau rian tuannak pakhat te si tak thla hong ka chap uk ti hna le a an nuva cun sili cui nu le rawl an ceu kha kan kulh hna le kan dir ka kut ka tang an ka pom le an nu ka chap hmasa an nu cham dih khan kan pa nih cham ve seh ti le chol atu hi ni hna cu ka ban dir ah hin kong chak deuh bantuk kha lo e ka sai khua zong ka si ma ka kal lo e Ni na cu ka dam deuh ni nak kha voi dang ka dir ahcun ka dir tluk kai tim lengmang le atu ka ke cu ṭha deuh huahmah ko cu ka ruah. Nizan ah khan Reverend Thawng Ling Mual Hlun te cha sin Thawng Lian nih a hong ka zoh hoi le chun tlak a ka leng le biasong kan tlot. Nangmah hi Mirang palik zong thla na cap hna le an piangthar. Cucaah cun keimah zong thla hong ka cap. Ka pa tiah keimah thlacam a hau lo ti ruat thla hong ka cap ka ti. Thla ka cam le atu zing zong kha na kal lai a bia kan let lai. Ka tho le pat ngai in ka tho ka ti. Le ka chim duhmi cu Thiang Thlarau rianṭuannak hi tuchun ah hin aw ka chim la ka ti mi hmanh ah ka lut kho rih lo. Kai ruah lomi tu kha ka van chim thluahmah tu hi thlarau dah ka hman le kai ruah lomi tu kha a hong lut. Le hika hin Bawi Jesuh Khrih nih ka kal lai nan ca sihni ka va ṭuan la. Atu hin aw a donghnak le kan van chim lai kan chim tat lo zong nan thinlung um ning mi cu atu ah hin vawlei cung ah hin Khrihfa a si ṭung i a sual bal lo a sual mi an um hnga maw? Nan nih nan ruah ning kan ruah ning ahcun an um bak lai lo ti kan ruah. A ummi pa cu hell a tla la, a ummi nu cu hell a tla la tiah kan ruah. Khakha 100% wrong. Bawi Jesuh Khrih nih nan caah ka kal lai i Bawi Jesuh Khrih nih Pentecost ni i lai i a chimhmi hna kha si le kha i a chimhmi hna kha mi zeidah an si? Piangtharmi si. Kha caah khan Jesuh chimmi cu atu kan chimmi cu ka kal lai nan caah sining ka ṭuan lai. Lai ca cu ngun oi ka duh paoh in sual ko ning law Bawi Jesuh Khrih nih ka sining nih a ka luatter ko lai. Ve ngam ngai ko kai cu. Le ka sihni um le kha kha Pentecost ni he a van i pehtlai mi an van si ve tikah sual ko ti he lo. Zu cu ding ko ti he zong ai lo. Nu va tlaih hrem ko ti he zong ai lo. Asinain Bawi Jesuh Khrih nan ca sihni ka va ṭuan la le kan sihni cu tu ah kan pakhat khat kan vei le sihni kan hlan cu atu ah ke Suizi par i anu le pa auhnak kan tuah le sihni kan hlan. Kan sihni nih cun American cozah phiak a chot bek hna. Rengkun i NBC zong a chot hna. Kanmah nih kan chawnh hna a tlaih zong tlai lo, ek hmanh an kan rel lo. Sihni cu an ṭih. Vancung khua kan sihni cu Jesuh si lai i Jesuh nih cun ngun awi hi khap ko. Piangthar cangmi si. Sinain pian a pianthar hnu sualmi si. A kan ti ko lai ti hi kei cu ka zumh bak cang. Le cucaah cun kha bia kha ka van pe lai i Lamkaltu a ngan pariat ah khan Jesuh nih kha ti khan a chim le lamkaltu a ngan 18 19 hrawng kha kan zoh ṭhan hmanh u law kan van zoh ṭhan lai. Pentecost ni ah tu nihin cu kan i helhum peng lai i a dang tampi kan va kal khawh lo zongah Pentecost ni hlan deuh kong kha cu tam nawn te ka van chim. Mah kha khan Bible ca nan rel ahcun lamkaltu a ngan pakhat a hme pakul 17 18 ah khan minung 120 an si ti kha si cu. Kha minung 120 kha lamkaltu 12 pinah ahodah an si? Zumtu an si. A piangtharmi an si. Thiang Thlarau a ra lai ti zum vemi an si. Bawi Jesuh Khrih zultu Peter le a hawi lai hna he an i daw. Peter le a hawi le zultu hna nih Bawi Jesuh Khrih nih a kan kamh bantukin Thlarau a ra lai ti hi Jerusalem ah kan hngak lai an ti hin a rak i tel vemi an si. Zeitik caan ah an piangthar ti kan thei lo. Ka ka tu ka van relmi ka van chimmi Bible caang ah khan ai ṭial. Minung 120 an si. Peter nih a timi hna cu Bawi Jesuh Khrih bia kha Pentecost ni cu si lo aw. Bawi Jesuh Khrih bia kha Peter nih a van zulh. A van zulhmi cu kha nihin ah minung 120 believer zumtu hna kan sual ruangah kan ṭhat lo ruangah kanmah nih kan i tuah ti khawh lomi tipi khotu teitu Thiang Thlarau a ra lai. Thaizing kip tu ra cang lai. Le cucaah cun atu i a ṭhawng lomi hi na ṭhawng cang lai. Hallelujah. Atu i a hrutmi hi na fim deuh cang lai. Atu i a ngamh lomi hi na ngamh cang lai. Atu i a ṭhawng lomi hi na ṭhawng lai. Atu i a dam lomi hi na dam lai ti kha a ngan pakhat a hme pariat ah Bawi Jesuh Khrih nih ka kal cang lai tiah a ṭhawng deuhmi thlarau a ra lai ti kha chimh hna. A Bible cu chapter a ngan pakhat si ve ko na hlei sui hlei rian ahcun Peter nih kha Jesuh bia kha a nolh i chapter pakhat cio cio ah Thiang Thlarau ra lai, cu Thiang Thlarau kan chungah um lai, kan chungah rian ṭuan lai. Cu kan nih cu kan ṭhawng chin lengmang lai. Kan ti khawh bal lomi kha kan ti lai. Hlan lio i kan bia zum lomi nih kha kan bia zum cang lai ti kha a chimh hna. An dihlak te cun an lung an i hmui tuk. Hiau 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 kan au. Keimah bia si aw hiau hiau ti cun au ṭheo lai tiah ka ruah. Zeicahtiah kha bantukin Jesuh Khrih le vanram a kai tak hna lungleng thlakam tein ṭihnung in a tlaih zong kha an tlaih lengmang hna tikah kan kan tlaih ve lai maw thong kan tla lai maw ti lio i ka ti an ton tikah cun lungawm thanuam tein an um ti lang. Lunglawm thanuam tein an um. Cu thaizing kip tu ahcun Jerusalem biakinn pi ahcun puai cu si hoi cu aw zei ruang ah tiah weeks in an rak tuah tawnmi Israel puai zong cu si le ai kep le Thiang Thlarau a ṭum lai ti hngakmi zong cu si le minung thong thum thong li ra ti si kha bak taktak. Aw Pathian fanu hna, Pathian fapa hna, hi zong hi zumh lo awk ṭhalo ai. Na rak rel sawsawh men la, keimah bantuk nan si men la aw. Ka rak rel tawn ko. Hi zong hi a mak taktak. Zo Jesuh nih chim, Peter nih chim. Atu cu Bawi Jesuh nih chimmi, Peter nih a chimmi a tlinnak kha caah cun van in ṭek bantukin aw hika i helicopter a zuan i che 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 ti kan zam vir bantuk lungler belte ahcun aw an chim le vankulh rak buai lio cun Laitlang cu helicopter a zuak kho zong vankulh cu helicopter lawng in Laitlang a rak ṭah ṭaimu rak si ngan taktak. Atu i buchok zong nih vankulh kanel a si lio tuk lo. Lungler ah cu vankulh cu helicopter cu a tlung an ti le an khuapi cun vankulh hmuh zong cun ngai he hmu bal rua lo le lungler cu kanmah cio zong kan si ko caah va helicopter naih te in va in va naih le pakhat nu te tar nu te ni pakhat nilap pakhat te lawng ai fen le helicopter a chem a choih ni a ti le ta la ni chot el lungler khuapi cu helicopter zoh lo cu nu te cha zo an ti ti lungler pa nih a ka chimh mi capo sai thiam lungler pa nih a ka chimh mi ni na sai tiah a ka chimh le Bawi Jesuh Khrih nih khan phuchim bantukin aw bantukin au bantukin mei in a seh hna le kha thlarau cu cang hi nan dihlak te nan lung in i thlen hau. Nan dihlak te hi Jesuh hi nan pom hau. Hi Thiang Thlarau hi Pathian sin a rami si nan hau ti kha amah thlarau nih ai phuang le an dihlak kha kan fanu Lalhruai chung i relmi ah khan kha lamkaltu a ngan pahnih hong si cang. Lamkaltu a ngan pahnih chungah khan a van ummi ti kha Pentecost ni cu hong thlarau cu tlung taktak le Peter i a hawile 12 le 120 a piang tharmi lawng kha si loin kha Jerusalem i puaipi a rami vialte Israel ram dihlak in a kilkawr zong an ra, Thantlang zong an ra, Hakha zong an ra, Tonzang zong an ra, a kenkip in an ra le an dihlak te an i tong. Cu an i ton ahcun thlarau cu a tlun tikah an dihlak te thlarau in khat. Hallelujah. An dihlak te thlarau an co ting. An dihlak te thlarau nih thazaang a pek hna. Atu nai kan relmi Korin kuat khat a ngan 5 hme 17 kha Jesuh Khrih he ai tongmi cu an nun hlun vialte kha tlau i nun thar in an nung timi Bible bia bak, bak tuk khan kha Pentecost ni a ummi vialte kha cu cu vancung in ti phuchim le minmei bang a rak i zelmi Thiang Thlarau a ṭummi nih khan a kah dih hna, a chem dih hna, a hnuh dih hna, a lak dih hna, an dihlak tein an piangthar. Hallelujah! An dihlak te Pathian fa nu Pathian fapa an si dih. Ka Bible ka te ka ti khalan van um le ka van chim ṭhan duhmi cu an dihlak te an au le ve hin ame 38 Lamkaltu a ngan pahnih hme 38 a vong phanh ah khan 36 7 8 ka palh hnga ma zoh a chapter cu si ko. Mah kha khan an dihlak cun an piang thar le an au le a relmi chung zong kha holh theih lo hna an holh le khakha Bible ca a cawng mi nih thangthang pa na hei Bible ca zong a cawng cu pinah Bible siang saza tuan le Bible hi cu a kil ka rok ah amah hi hngal cem lai ti ka zumhmi pakhat zong si. Amah hnga deuh ko hnga kanmah nak cu si ve hmanh selaw holh theih lo in an holh, holh dang in an holh. Khakha tu kan buai cemmi hmanh cu si. Sinain kan lak duhmi cu a holh theih lo le holh dang ka si lo. An dihlak te kha thlarau in an khat. An dihlak kha Pathian he an i pehtlai. An dihlak te kha Pathian ah khan an tui dih. An dihlak te kha Pathian ah an i pe dih ti kha si le overall anak kha atu cu a ram dih cang. An dihlak te an si. Bible ah khan a hme 36 pasarih pariat ah khan ka palh lo van zoh hmar hmar lo minung thong thum an si ti si cang. Kha thong thum kha an dihlak te cun an au le an holh theih lo zong cun hmang maw an dihlak te au le kha khan mipi nih cun timi cu kha Peter Peter cu an ka thah sarua cu salal dik bantuk he kan ok thah an ok thah Peter hi sarua le Peter hiti hin kan si cang ko na kan hmuh ko kan dihlak te zeidah kan tuah lai an ti ti si kha Bible caang khan um ziar aw kan chimnak kha ka rak rel zungzal ko le ka thei bal lo atu nizan ti hi lawng cu mai Bible caang hna hi ka hmuh ko kha Pentecost ni ah ka phungchim kha ni rak chiah tikah Pentecost ni na chim la ti kha si le Pentecost kong kha ca ka van rel kha atu ka van chimmi zong kha a um ko Peter zeidah kan tuah lai kan dihlak te kha a lakmi kha kan rang dih cang a hrutmi kha kan fim dih cang a hngal lomi kha a hngal tu kan i cang dih zeidah kan tuah lai ta an dihlak te an Peter nih a lehmi hna cu ti nan dihlak tein ka sual ti hngal u nan dihlak tein ka palh ti hngal u nan dihlak tein Pathian duhnak tuah kha a biapi ti hngal u cu a hngalmi nih cun tipil zong nan in awk si Ngai cun tipil in hna he vanram kainak a si lo ti hi cawnpiaknak a um. Tipil in lo i vanram kai ai timmi cu a piangthar lomi nan si. Tipil in lo in vanram ka kai lai timi cu zumtu hmanh nan si lo. Le cucaah cun hi Pentecost ni hin Peter nih nan dihlak tein Pathian cu zum u law nan sualnak in ngaihchih u law amah ah i pe u law amah ah cun nan nunnak a thar in ap u law nun hlun in nan nunmi vialte nan kaltak lai i nun thar in nan nung cang lai ti kha a cawnpiak hna le an dihlak te cun an sual ni ngaichih i minung thong thum Peter tipil a pek hna ti si. Hallelujah! Mak tak e. Nan rel tawn ko, nan thei tawn ko, kei zong ka thei tawn ko. Tuzing hin ai dang lam maw? Tuzing ah na khuaruahmi ai dang maw, na ruat deuh maw? Bible ca zong kha ka chim ning kha va zoh ṭhan hna hmanh u. Kha kha si. I tuzing ah hin nan dihlak sinah chim kai timhmi tam tuk le kai tinh lomi tu ah thlarau nih a ka koih le a ka mawngh le ka chim i sau tuk ka chim ahcun ṭha fawn lo le keimah ca zong nanmah ca zong ah tawi nawn tein vei hi 1949 ah Hakha Golden Jubilee an tuahnak kong tawi tein ka rak chim lai. 1890 kum kua March thla ni 15 ah Carson te nupa Hakha an phan i kum sarih kum riat a kum riat tak Pathian rian an ṭuan hnu lawng ah siakhaw pakhat lawng a piang thar. Hakha Church history ah mu Laimi history ah kum sarih an nuva an um le a kum kum sarih hnu ah siakhaw minung pakhat te lawng a piang thar. Siangbawi te nih khan an ṭuanmi an ṭuan khawh lomi tampi um le Pau Sun le Thuam Hang kha 1904 ah an piang thar ve. Siakhaw hlan deuh te ah. Hi thawngṭha Laitlang a phaknak hi 1890 le kum kua le March thla ni 15 a si. 1949 a hung phak tikah hin Laimi cu kan tampi ve tikah Tidim lei in, Falam lei in, Tonzang lei in, Matupi lei in a kenkip in mi hmasa hna hmawngthiamtu kan pale hna rianṭuannak ruangah Khrihfa tampi an rak um. Atu chan i bu e zei kan timi hi keimah pastor ṭuan hnu lawng ah um. Keimah pastor ka ṭuan tiang zong ah hin Hakha peng ah pianthar timi bia zong hi a leng rih lo. Thantlang peng ah 77 in a leng. A chuahpitu cu Zangtlang Pu That Nuai, cun Bungkhua Phun Uk, cun Lungler Lian Bik. Cu hna cu Thantlang peng ah pianthar ti a chuahpitu an si. Anmah he cun a rak piangthar taktak ṭung ve i a rak puang ngam lo ni font lan ve le 1974 March thla ah Faro ah khin piangthar bu timi lungphun a um. Faro na phak ah cu zoh hmanh. Mah cu hlan ah um rih lo aw. Keimah Pathian rian ka ṭuan 75 in ka ṭuan le cu zong ah a um ka te lawng cu si le. Kha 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 thuak kha um. La tu ka van chim duhmi cu van ngai lo van i pe lai i 1949 a phak tikah Laitlang ah khan Khrihfa khan tam ngai cang. A ngaingai cu kan nih Thantlang te hna cu zuding khua kan si le tlangpi te hna zong zuding khua an si. Hniarlawn zong khi zuding khua an si. Chuncung te hna, Hnaring te hna, kan Laitlang kan Hakha pei khuapi deuh timi ah khin Pathian zultu zong a rak um lo. 1953 i Zomi Baptist Convention dihlak an rak i ton i civui a tuahtu hna hi Saika an rak si. Saika cu atu ah inn 50 te an si ko. Nihin tiang zong an si. Sihmanhsehlaw ka bang hlah khan zumtu an rak um ial. Tlatla Hakha hna cun zumtu um lo. Zathang keimah hlei ti rak si. Cinzah keimah hlei ti rak si. Hlawnchi keimah hlei ti si. Pathian bia an ngai duh lo. 1949 phak tikah cun a kenkip i kom ah an tam ial le kha lio i siangbawi rian a ṭuanmi Tidim siangbawi Nelson le Hakha siangbawi Robert Johnson kha an ṭuan ka te si. Jubilee kan tuah lai an ti le Hakha ah cun Jubilee tuah awkah Lairam dihlak cu ra u an ti. Cu lio ah cun motor zong um rih lo, zeihmanh um lo. Tidim hna khin an ke bak in ni an ra. Matu peng hna khin ni hra hna an ke te an ra le Hakha cun civui an rak zawh. Hakha khua civui zawh a rami vialte cu an minung dihlak in thong nga an si. Tam taktak aw. A cu lio he ruat hmanh lo. Nangmah hna chuah la cu lio i Lairam dihlak in atu chan piangthar timi chan ah ai dang lai lo na ma piangthar timi rak um rih lo caah kha lio mi kha cu piangthar cu si. Chan kal ning khan au ning kha van i dang. Minung thong nga thong li le sarih an dihlak te Hakha cu Jubilee rak tuah. Ah, ve nih atu kan Laitlang i mi siangbawi pawl nih khan an kir hnu ah ca an ṭialmi atu hin kan fale caan hman thiam le cathiam mi hna nih an mirang holh caṭialmi Dr. East nih ṭialmi te hna an van lak an van lak le atu hi kha kha Jubilee kong hna kha an ṭialmi ti ṭhel bak an ṭialmi ti ṭhel bak atu hmuh khawh dih si le mah kha khan Jubilee cu an tuah le 49 cu a tuahtu hna cu Robert Johnson le Tidim siangbawi Nelson nih an tuahpi hna. An tam tuk lai. Ah, Pentecost ni dah cu cu pi deuh ee. Laimi tuanbia ah khuachia thing thingkung ramkung a biami chung i cu i cuzat Khrihfa an rak um cu mak taktak ve aw cang in aw. Cu cu atu ah bute nau kan timi hi a cheu cu bute nau kan ti hlah u ti le bute nau ti zong hi an fa sak ngai. Kei cu kan el tawn ah hin fa sak hlah u te nau timi cu zei khi si nan tlawm ti nak si ko le UPC le bang cu nan dihlak tein Thantlang Baptist Church hmanh nan si lo cu te. Kawlram chung UPC nan dihlak te nih Thantlang Baptist Church hmanh nan kan tluk lo. Cucu te nau ti cu huat awk um lo. Hell tlak nak si lo ka ti hna lak cu frankly hi mi zei paoh hi bia ka el ah ka chim ngam. Le khakha cu lio hi minung thong nga Hakha civui an zawmi cu mak tuk. 1949 Hakha civui an an tam tuk le Johnson siangbawi le Nelson nih cun hi vialte minung rawl kan pe ko hna lo rawl pek um hlah seh anmah te nih riahcaw i phurh hna seh asiloah anmah te nih i kawl hawl ko hna seh ti si Hakha khuami tlawmte rak si Khrihfa cu cu nih cun Laimi kan phung si lo Johnson le Nelson kan siangbawi kan in ṭih hna kan in zah hna sihmanhsehlaw civui rami vialte rawl pek lo timi biasu nan chuah cu kan duh lo ni si chan cam paoh ah kan ei ei ve lai kan ding an ding ve lai Laimi kan lungput Bawipa min thangṭhat si ko seh ai dawh tu mah kha kha a si le a tawinak cu te ka van phih deng mang cang hi nazi zong tling deng le mah khan civui cun tuah Cu ahcun 1949 ahcun 1928 ah ve nih cun Khup nih Tidim ah Bible sianginn a tuah le Bible ca an cawng le minung 33 nih an awng. Cu 33 a awngmi cu pastor an ṭuan cang le 1949 ahcun tipil an pe kho cang. Pentecost ni bantuk khan Laimi cu cu vialte minung can ra le tipil in ka duh ka sualnak ka ngaichih Jesuh Khrih nun chung a nungmi nun thar in nungmi cu tipil in ka duh ti kha si le an min cu an pek luaimai le minung 370 bak nih an min an pek cu Hakha Jubilee ah minung 373 nih an min an pek le Johnson siangbawi le Nelson siangbawi nih cun kha nan nan pe kho hna la maw ti hna le pastor pahleikhat khat a rak um cangmi cu an min an duh cun cak chung an um ko le ti ka van chim la lo pe ko hna um ti le an pek le cu lio cun ka ka khua kong hngalmi nih cun khuaba tipil innak zong cu um lo ti zong um lo ralkap tili timi a hngalmi nan um la ralkap tili lawng he rak um Kha ralkap tili kha ralkap nih British ralkap nih ralkap le palik kha an tuk tuahtermi hna ralkap tili timi lawng um. Mah cu ralkap tili kam ah cun tipil cu kan ing lai kan in pe hna lai ti si le hla tivui rami vialte nih kan hla an rep le ralkap tili in a kulh chung hi cu hlarep a sami le tipil a ingmi cu an khat bak an ti. Dr. Hai Vung Lian nih a thih hlan ah khan mah cu ca ko kan ṭialmi cu a rel le kan i chawn le a chim ve mi ka chim ve mi cu a ko awi Laimi Pentecost ni nak in kha lio i Hakha kha vialte minung thong nga ai tongmi chung i 773 nih tipil an rak in i an rak pek hna kong hi cu ka cu za cu le cu electric zong um lo zinan zong um lo phiang dan te hin mei van rak si mui lak ah hin thu Cu tipil cu an vun pe hna le khua an sak le khuaruahhar taktak si. Nelson siangbawi le Robert G. Johnson Hakha siangbawi pahnih cu a nungmi siangbawi cu an si le anmah nih an ti ve mi cu aw 1890 kum ka mas thla ni 12 ah Laura Carson le a nupi Laura le Carson cu Ada Carson cu an pahnih in an rak phuan. Sihmanhsehlaw cu minung pahnih nih cun thlarau zong an hmu lo nain kum sarih hnu lawng ah siakhaw lawng a piangthar nain atu hi vialte an sin. Aw ka dawtmi hna Laimi hi aw CCOC rian kan ṭuan lio khan ZBC ah alutai pawl ah kai tel ve le CCOC kong kha kan thok ka na dongh tiang kha tawlreltu ka si. Kai tel peng. Vei ah sa cu sungawi lemang nih cun sakhan ting puai ah mizapi van au i hruai khi hau le nang hi ZPCO ka thah na si ko bua nangmah bak he au ko a ka ti le cung cung pa he khan a rak ka au ter tawn le sakhan ting paoh cu Falam ah ka kal le ka rak au le kha CCOC kan kal lio khan a har cemmi pakhat ZBC nih a celh kan celh lomi cu a kalmi paoh nih khan tlun zau i Hakha Thantlang ah khan tehte khan an duh ti. Kan timi hna cu kan fale kum thum tal nan um hnu lo ahcun tlung hlah u kan ti an duh lo. Kum khat an si khi anmah tlun an tlung. Kan phuah hna la ka ti ke hi cu mi duh lo ka si le hi pawl hi phuah ding an si ka ti le phuah ah khan cun buai ding si tikah phuah lo nan um le an kal ṭhan. A cheu nih khan cun Thawngchas a hlehmi pawl CCOC lio khan an theih lai an kan tlawn bantuk tlawn ve duh lar an duh. Hakha biakinn sung chungah khan solo sak an duh. Thlantlang biakinn ah khan solo sak an duh. Ka dawtmi hna Zasan cu aw Zasan siangbawi cu Kawlram ah amah te lawng in a nupi he lawng an ra. En Zasan he an ra. British cozah le Kawlram cozah an i tuk lio ci si. Cu ahcun Zasan cu holh le ta an sawm. Holh a leh tikah khan misunderstanding a um ruangah Zasan cu thong an thlak. Man le a thong a tla an umnak cu Mawlamen a si. Zasan cu thonginn chungah amah te lawng a um. A nupi nih cun a va zoh. A ke hi kok dih. Zasan thonginn chungah um a fak dih. A nupi man le khualak ah ke lawng in chun nitlak a va ton awkah saikar um lo, zei um lo, ke kal peng a rak hau. A nupi cu a ke hi thisen in chuak an ti. Bible siang zong ka rak kai hlan ah Enza san tuanbia khi Sama Sui Khen nih a leh le ka rak rel. Ka ṭap thluahmah. Aw, an rak tuar tuk. Mah cun Zasan cu thonginn i a hung chuak le a hung chuah ahcun Mawlamyine khua ahcun atu zong an thlan an zoh lengmang. An thlan zong cu ropui tak in atu an tuah. Zasan a nupi En cu le fanu pakhat te nih an fanu cu a thi. Zasan cu a hong le thonginn cun a chuak le a hong le a hon ahcun a nupi cun a thi. A fanu te cun a thi. Zasan nih timi cu I believe in God. Pathian cu ka zumh. Asinain a rianṭuan ning ka theih kho lo, thei har tuk ti. Ti lo phu si lo ee. Mah kha zasan tuanbia ka van chim duhnak te ka phi cu te. America na na tlung lai lo maw an ti. Kawlram in Kawlram mi an pian thar dih hlan ah tlung lai lo ti. Mak taktak aw thlarau mi hna thlarau le khat mi hna cu Laimi si cio si kan kal le kum khat kan kal ah tlun viar kan duh. Tlun sawsawh khi si lo hong i lar kha kan duh. Ka rak chimh hna cu lio ah cun CCOC tlun lawng nan duhmi hi hmaan lo. Nan hawi za san cu kum 30 a um hnu man ah na tlung lai ti le duh lo. A nupi thi a fanu thi le cu ahcun tlun lawng duh ding khi si. Kawlram a ceu lo ahcun Kawlmi an pian thar lo ahcun America zong kei cu ka kir ti lai lo ti bak. Thlarau mi hna tuzan ah hin ti Hakha Jubilee kong zong ka van chim duhnak cu kan Laimi hi Pathian ah hin a rak i thakphawk miphun rim cu kan si ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha lio ah atu chan ah pianthar zong a um le pianthar a um hnu khan kan i ṭhua ngai. Keimah na thlantau re kan ṭuan lio hrawng kha piangthar le piangthar lo kan rak i ṭhuat a sur lupi si. Kei hi mi vanchia ka si ka ti kha bantuk lio kha ka rian ṭuan lio he tong. Atu hna he cu um ti lo. Zei paoh he kan i khat dih. CJC he zong kan lam ṭi. Zuphi he zong he zong kan lam ṭi. Baptist zong nih hallelujah kan ti cang. Keimah ka ṭuan lio khan aw 1978 a hlan ahcun Khrihfa hmasa lio khan thlacam rual kan timi hi rak um peng cang. Cu rak um peng cangmi cu pianthar a van chuah ah khan pianthar pawl nih khan mah kha thlacam rual kha an hriamnam an hman. An hriamnam an hman tikah khua kip kha thlacam rual kha le lai mi hi a tui ci ka si caah thlacam rual an van ti dah cu khua kip kha an ṭhak phawk hna le ZBC nih cun keimah bak kai tel ve mi ah meeting kan ṭhu le an chuah a sun chuah le ZBC nih thlacam rual kan pom lo tha kan pe lo ti bia kan thiam kha khan Laimi ahcun Robert Thawng Hlei rak ṭuan hmasa mi Sia Thawng Hlei kha mah cucu thlacam rual cu a rak zul mi si. Sia Thawng Hlei kan phuah la maw kan van tiah ani kha rak ti kho ngai fawn le Thawng Hlei phuah kha rak har ngai ding mi a si hoi le phuah nemam cu atu ahcun thlacam rual cu kan nih bu hna hi thlacam rual hi dam deuhnak hmanh ah nan ruah he aw a hmaan mi rak si ko cu aw an thlacam rual cu aw Peter te zong kha an thlacam rual ko cu aw an au ti ko cu aw an khuang ti ko cu aw cucu si atu chan ahcun kha tapheh tai ai tlaihmi cu lo hmaan nei ti lo. Atu chan ahcun Pentecost ni thlarau kan hmu dih cang. Pentecost ni thlarau DCBC nan hmuh ahcun a pumh zong nan huam peng la. Zasan bantuk nan si la. Pentecost ni thlarau nei huaha lo ahcun nu upa nan i cu le a chairman na hmuh lo ahcun nai phuak la. Khrihfa upa na si lo ahcun kan bu ah na kal na tui la lo. Sihmanhsehlaw zasan cu Thiang Thlarau in khatmi si tikah Pentecost ni thlarau a nei taktakmi a si tikah a nunnak a dongh tiang Kawlram a phak le a kal. Laimi 19 i an Jubilee lio kong ka van chimmi nih khan khi puai a nuamhnak sawsawh khi a ka chim ti hlah u. Laimi i Pathian kan duh ve ning kan rak i pek ve ning. Atu ah hin vawlei cung ah hin kei cu zumhnak pahnih cu a um ka ti na cha cun Laimi hi kan piangthar lo tuk timi zong an um. Kei cu Laimi hi kan piangthar bak kei ti ko. Kan bu zong hi a piangthar lo tawk zong cu nan um ve kan piangthar bak ka hei ti ko. Vanram kan kai lai ka hei ti ko. Asina khan kanmah khan kan daithlan ve ahcun kanmah khan Pathian hngal loin lamdang kan zulh peng ahcun biakinn zong kan lak ve lo, kan i pum ve lo, Pathian biami hna he zong kan i hawikom lo, Khrihfa upa zong na ṭuan ve lo, nu upa zong na ṭuan ve lo, thlacamnak zong an tel ve lo ahcun vanram sazi a hla ko lo maw ti hi ka zumhmi a si. Cucaah cun kan dihlak Pentecost ni thlarau kan cung i tlun khawhnak hnga ca dingah kei Pathian sal santlai lo pa nih ka chimmi hi nan dihlak caah Pentecost ni i mi kip thinlung i Pathian thlarau rianṭuannak thawngin an pianthar le an au le an holh bantuk in nan dihlak te a thar in ni thaizing ka thawngṭha chimmi a ngaimi paoh nih Pentecost thlarau nan co ahcun Bawipa he hmunkhat sakhat nan si ko lai ti chim buin ka donghter. Kan chim khawhmi cu Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.